meeste Balti liiga top 5. Nädal tagasi mängitud Lõuna-Eesti derbis nähti mitmeid ülipikki pallivahetusi, kus kaitsemäng domineeris rünnakute üle. Siin üks mitmes sellises, kus pall ei taha kummalgi poolel maha jääda. Kuni sekkub hooaja alguse kõige kuumem mängumees ja lõpetab blokiga vastaste piima. Uue tabeli viiendal kohal Mart Naaber, Bigbank Tartu. Et ka väiksemad mehed suudavad efektseid blokipunkte tuua, seda tõestab Mardist pool meetrit lühem Timo Lõhmus. RTU mehed mängivad oma nurga ühese bloki vastu rünnakule, aga mitte minu nurgast, ütleb Timo ja viib Tartusse ka edetabeli neljanda koha. Blokipunktide seeria lõpetame püüdiga Võrust. Mats Lininski on sealset rahvast juba hullutanud ilusate rünnakutega. Nüüd näitab ameeriklane, et suudab lisaks kõrgele lennule õhus ka ebareaalselt kaua püsida. Kolmas koht, Mats Lininski, Parrus Võru võrkpalliklubi. Nüüd taas Tartusse, kus Bigbank lahendab rünnaku nii nagu peab. Lihtsalt rollid on läinud väljakul vahetusse. Kõigepealt toob palli kaitses üles tempomees Naaber, siis teeb sidemängija tööd Kevin Soo ning lõpetuseks lööb palli punktiks maha Markus Keel. Omadele tuntud ka kui Margus. Koht number 2, Markus Keel, Bigbank Tartu. Esikoha ära nägemiseks saame kõigepealt nautida ühtnendest pikkadest pallivahetustest, millest klipi alguses juttu oli. Tartlaste ja võrukate mängu neljandas geimis oli hetk, kus tundus, et pall ei jäägi maha. Ei nüüd, ega ka nüüd mitte, ei veel, kuni asja otsustab ära sidemängija Garrett Solg. Meeste Baltiliiga ilusate punktide esikoht, Garrett Solg, Parrus Võru võrkpalliklubi.